Bang mu pahamun in ayat sin Allahu Ta'ala, وعاشروهن بالمعروف. Daha niyu sila mag-unay-unay ha matarrang sara'. Biya' da kitaniyu iyan sin sara', ingatan niyu ba? Biya' da kitaniyu iyan sin sara' sin Islam, ingatan niyu in hal sin amin in hal sin paghula'-hula'. Bukun laksu na hiutu' pa saukat nakita' malingkat. Sakali wala' kiyarayaw ha kabuhi' niya, iban wala' kiyarayaw isab duun ha amin ha lawm sin kawman, ha lawm sin hula'. Damikkiyan isab hi babai, di' isab magliling-liling bang hisiyu in ma-partner niya. Damikkiyan wala' da isab kiyarayaw in guwa' niya muskila laung sin bahasa Arab. Mayta'? Pasal wala' limiling pa sara'. Ayyuhal muslimun wal muslimat. Kitaniyu manga bangsa muslimin in patut suntuan pa hinang marayaw, iban kitaniyu bangsa muslimin in patut magpakita' sin karayawan di ha dunya ini. Mayta'? Pasal in dunya aslan annaha mal'una. In dunya ini asal karya sali, liyala'nat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Buwat malaingkan hisiyu in ini namarachaya pa Tuhan dayn duun lappas, iban hisiyu in himati sin agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala duun ha dunya lappas. In nagpangadji', piyangadji', nagnasihat-nasihat, iban sin ini ha parakala' kasabunnalan, sila in lappas, buwat malaingkan puas dayn kanila, liyala'nat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di' kitaniyu mabaya' malapay sin parakala' la'nat. Di' da isab kitaniyu mabaya' amu in dagpakan sin mulka' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hangkan in maksud sin parakala' amu in pagdā magpamilya, laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, وعاشروهن بالمعروف. Na daha niyu sila laung niya mag-unay-unay ha sara' sin Tuhan. Bukun mu isab siya palangkahun sin langkah, laung sin maas-maas, sambil dumag pa lamba kupiya isan. Misan pa biya' diin landug. Subay da tuud ini makasakat. Atas mayni, atas hati niya, dumag pa taymbabaw, u sin bana, ha supaya matasak. Makuyag hirayang. Manuysuy ha kabagayan niya. In bana ku yan, alulung niya, siya sa ini magdarakdak manga. Siya sa in kailulung niya biya' in pagdatung pa bay. In aku laung niya, yaun da aku biya' naghali-hali. Yaun da aku iman naglalan-lalan sin kukub yan. Bang siya manga subarang, laung niya ini makaunta. Ay, laung niya, adjal na ba kaw mawn? Siya da sa in kailulung niya, umadjal sin kuwan niya. Andu', kailulung niya sin kuwan. In kannal hirayang, hikabantug kaniya. Na bantugun isab sin manga panaiban. Ay, kaw laung niya bunnal, kaw laung niya. Ay, hiyan, hinang ni hati kaw laung niya, ini queen di ha lawm sin bay. Oh, di' sa laung niya makapisngak kaku', manga queen laung niya biha ini. Oo. Magtuy sa laung niya himibal. Siya pa sa laung niya maghatud sin matu' aning kuwan ku. Siya pa sa laung niya dumagan pa magdakdak. Dumagan pa laung niya maglanu' sin CR. Dumagan pa laung niya biya' kumawa' tubig. Dumagan pa kuwan. Piyatay mu sa in bana mu. Bukun sa bil ma'ruf in pagiyanun sin bihan. In yan naman niyaga', misan isab manga magpalangka. Haan sa palangkahun hirayang. Sa bil ma'ruf. Palangkahun hirayang ha katutupan. Palangkahun hirayang ha sara', sabab in Nabi sallallahu alayhi wasallam, in pagpalangka ni Aisha isab sin nakabata' pangumulan, mabaya' simibi ni Aisha radiyallahu anha limiyu dayn ha padir bihan, na di' makaliyu in u. Sa' sin bukun da tuud siya sin lanyag sin Nabi. Mataas in padir. Mabaya' siya simib kimita' sin pagpanayam sin manga kabataan ha lawm sin masjid sin Nabi sallallahu alayhi wasallam. Nagsimpan, nagpanayam-panayam biyan, biya' kari, naglangug-langug. Na, in Aisha, in Nabi sallallahu alayhi wasallam, iyatud niya in tau ha lawm sin masjid. In Aisha di' makaabut. Pagput sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, piyindit in Aisha, piyalingkud di. Piyalingkud, amin, kiyuan bihan, piyalingkud niya di, ha kuwan niya, sabab sin jaman ini bukun pa tuud, hati niya, wala' pa imunud hi babuadji Aisha. Na piyindit sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, piyahundaw, sambil liyugayan man laung sin Aisha radiyallahu anha. Laung niya, biya' liyugayan man aku ha taas ini pagpipinditan, pagpipihan sin Nabi sallallahu alayhi wasallam kāku'. Kiyananaman ku tuud laung in Nabi sallallahu alayhi wasallam, dagbus, kiyabugatan kāku' sambil imiyan, laung niya, "Siyumu na kaw atawa wala' pa?" Na laung sin Aisha radiyallahu anha, laung niya, "Kiyansuban na aku. Bang makatu." Hati niya nakita' na. Ampa niya aku laung niya biyutang. Kiyananaman ku laung niya sin in Nabi sallallahu alayhi wasallam, dagbus. Amin kiyabugatan kāku', lugay amin nagpipindit biyan atawa kan nagkukuwan sin lima niya sa biyubuhat niya aku. Piyalalangka sin Nabi sallallahu alayhi wasallam in kaasawahan. Wayruun pa asawa sin Nabi sallallahu alayhi wasallam in bukun diyara niya nagmimiting hamatungan marayaw. Dihilan sin unu in kagaus-gausan sin Nabi sallallahu alayhi wasallam. Piyalalangka dihil in hak nila katan. Sa', bang magpakalanggal pangaddatan sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, di' kasulutan sin Nabi sallallahu alayhi wasallam sin langay, iban addat, iban kabtangan pagkarungugan dayng ha asawa niya atawa kaasawahan niya, di' na hadja magkahinyul in Nabi sallallahu alayhi wasallam, sa' pagkananaman sin manga kaasawahan niya di' magtunga. Amu sa di' magtunga pag-iyanun ku, di' niya pagtuwaun madtu laung sin bahasa. Di' niya paglinun. Mayta', pasal sin amu in mabaya' niya tarbiyahun in asawa niya. Hipananam niya sin mayta' kaw nagkabtangan bukun mapatut kāku' sin aku in bana mu. Sin wayruun da dugaing gumapi' kaymu bukun bana mu. Hati aku in kaluhun mu, hati aku in ngian mu, hati aku in bichara mu nag-alup, hati aku in kuwanan mu. Marayaw pa kaw dihilan na pamintangan. Sambil awn dayng ha kaasawahan sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, wala' niya tiyuwa' laung sin bahasa. Miyabut pa amuin hikatu bulan. Amuin sung-sung na limiyu, in amuin hangkapang durugu' dakuman sin hambuuk asawa niya yaun, makapuas niya dayng ha idda, amuin makapuas niya dayng ha lawman likusan sin amuin asawa sin Nabi. Na bang yadtu wala' tiyuwa' sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, wala' tiyunga madtu in asawa niya, wala' linin. Maabut pa hikatu kapang durugu', makaguwa' dayng ha hukuman. Agun-agun hikabugit sin Nabi sallallahu alayhi wasallam bang sadja kiyabungat in amuin talak, laung sin bahasa. Sa' in Nabi sallallahu alayhi wasallam pagdihilan niya pamintangan, in kaasawahan niya bang magpakapamung sin biya' yadtu magha', atawa kan mapangkal ha Nabi sallallahu alayhi wasallam di' pagkasulutan sin pangatayan. Dayn pa in Nabi sallallahu alayhi wasallam, bukun biya' sin kausugan sin bihaun ini. In kausugan bihaun, bang kaw di' da makakita' tau marayaw, nagdara pangaddatan, iban maingat maghamatungan, magtarbiya ha asawa, misan pa guru, mabilusan in mata mu. Misan pa nagguwal guru. Wala' ra man sa kulung si maswas, bang di' mabilu in mata mu. Bang kan di' magsamin mata sin duwa sin amin. Mabilu, magkabilu in mata sin kababayan. Mayta'? Amu na in sanjata isab in sin babai, in sungad niya laung sin bahasa. Bang isab maka amin bichara pamungmung ha bana, baytaan ta kaw magkaubus sin amin biya' manga maglamakat laung sin bahasa, maubus maasag in manga nabugtang sin nalaglag laung sin bahasa. Laung mu tuud in biya' manga kabaan niya. Ampa di' kabayaan sin usug magdungug sin biya' yadtu. Hangkan laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, ha riwayat hi Abi Hurairah radiyallahu anhu, laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, "استوصوا بالنساء خيرا." Kita' mu? "استوصوا بالنساء خيرا." Laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, "Ibut kaniyu pagwasiyat kamu tuud marayaw ha kaasawahan niyu." Amu sa pagwasiyat, patumtum tuud kamu marayaw ha kaasawahan niyu. Sabab, laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, "فإن المرأة خلقت من ضلع، وإن أعوج ما في الضلع أعلاه، فإن ذهبت تقيمه كسرته، وإن تركته لم يزل أعوج، فاستوصوا بالنساء." Laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, laung niya, pagwasiyat tuud kamu pagpatumtum laung sin mas-mas, kunturula niyu tuud in asawa niyu. Dayng naman ha pangaddatan, awn kaniya bugla' imamu, ha supaya mabuntul. Dayng naman ha pikilan, amu in di' hati niya magpakasayu, ha supaya makabati'. Iban dayng naman ha amu in kabtangan, masakit mapangkal magpamungmung, naanad dayng sin kabudjang sambil maramaun pa amu in nakabak na bana. Andu' kailu usug in tagkapatut kaniya yan manguntrul. Usug atawa kan bana in tagkapatut kaniya yan mamayta' sin biha ini bihaun, ayaw kaw magkabtang sin bihan. Bang in aku kagausan mu bicharaan sin bihan ha bana mu, damikkiyan bihan da in hinangun pa tau dugaing. Sa' pag-addat kaw ha bana mu, bat kaw maingat mag-addat ha manga taymanghud mu, iban sin manga pagkahi mu manusiya' ha lawm likusan sin kawman. In Nabi sallallahu alayhi wasallam imiyan, "استوصوا بالنساء خيرا." Laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, pagwasiyat tuud kamu marayaw ha manga kababaihan niyu. Laung sin, yadtu hambuuk hadith. In sugpat niya laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, bunnal-bunnal tuud laung niya in sila yan, bunnal-bunnal tuud in babai, piyapanjari kariyasali sin Allah Subhanahu wa Ta'ala dayn ha gusuk. Hati niya apu' Hawa, piyapanjari sin Allahu Ta'ala dayn ha gusuk sin apu' natu' Adam. Laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, وإن أعوج ما في الضلع أعلاه. Bunnal-bunnal tuud laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, in sabingkuk-bingkuk na gusuk di ha baran sin manusiya' sin usug, amuna in nakarapit pataas. Na, bang kaw nag-us-us, magtuy mu hati niya biyuntul madtu bihan, wala' mu misan isab hilut-hilut liyana-lanahan, biyali' mu san magtuy tahnana. Bang mu isab pasaran, laung sin Malayu sudah diam-diam hadja. Hati niya, amuin di' na kaw maingat lumang kaniya sin addat niya ayaw. Di' na kaw maingat lumang kaniya sin amuin pangaddatan niya mangi' makaiyan kaw ku-kui. Di' na kaw isab maingat hati niya amuin kumontrol kaniya sin langay niya. Bang mu laung niya biyutawanan piyasaran, ولم يزل أعوج. Masi-masi isab siya duun ha kabingkuk niya. Bingkuk pikilan, bingkuk pangatayan, bingkuk na sambil pa pangaddatan. Na laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, فاستوصوا بالنساء. Ibut-ibut kaniyu laung niya, ini pagpatumtum, pagwasiyat tuud kamu marayaw ha kaasawa. Bang mu pahamun in ayat sin Allahu Ta'ala, وعاشروهن بالمعروف. Daha niyu sila mag-unay-unay ha matarrang sara'. Biya' da kitaniyu iyan sin sara', ingata niyu ba? Biya' da kitaniyu iyan sin sara' sin Islam, ingata niyu in hal sin amuin in hal sin paghula'-hula'. Bukun laksu na hiutu' pa saukat nakita' malingkat. Sakali wala' kiyarayaw ha kabuhi' niya, iban wala' kiyarayaw isab duun ha amuin ha lawm sin kawman, ha lawm sin hula'. Damikkiyan isab hi babai di' isab magliling-liling bang hisiyu in ma-partner niya. Damikkiyan wala' da isab kiyarayaw in guwa' niya muskila laung sin bahasa Arab. Mayta'? Pasal wala' limiling pa sara'. أيها المسلمون والمسلمات. Kitaniyu manga bangsa muslimin in patut suntuan pa hinang marayaw, iban kitaniyu bangsa muslimin in patut magpakita' sin karayawan di ha dunya ini. Mayta'? Pasal in dunya as